sigue es Los Sonidos del Aprendizaje. Está a cargo de Rodrigo Álvarez. Rodrigo es psicólogo, neuropsicoeducador, miembro del equipo profesional de adicciones del Ministerio de Desarrollo Social de la Ciudad de Buenos Aires y se encuentra terminando su segundo disco como solista. Bienvenido. Había una pregunta hace un rato acá que decía, ¿cuándo fue la última vez que hiciste algo por primera vez? Bueno, acá estamos, en este mismo momento. Bueno, preparé algo en relación a la educación y la música. Sapito. La repetición de ideas sencillas y simples van a ser más fáciles de recordar, ¿sí? Y si las mezclamos con una letra, la que sea, ¿se acuerdan cuando ponen Aspen y ponen una música y ustedes lo cantan emocionadas y no tienen ni idea de qué es lo que están diciendo? ¿Por qué sucede esto? Va directamente al límbico, ¿sí? De nuestras emociones. ¿Y qué pasa acá? El aprendizaje es implícito, sin esfuerzo, no es consciente. Va a pasar por alto el filtro del neocórtex. Entonces, a través de repeticiones simples vamos a poder aprender mucho más fácilmente una letra, la que sea, la que ustedes quieran utilizar, con melodías simples, sencillas. Esto lo podemos tomar como una herramienta pedagógica. Muy bien, la musicalidad del docente. La musicalidad es el conjunto de características musicales, armónicas, rítmicas, melódicas, ¿sí? Y el docente tiene una musicalidad, más allá del lenguaje analógico, no verbal. Vamos a encontrar, perdón, antes estaba esto. Lo que dije en relación a las melodías sencillas y simples aparece mucho en publicidad, ¿sí? Van a reconocer esto, saco una manito y la hago bailar, bueno, está muy bien utilizado acá. A mí me mata la de Piero, Piero es tu colchón. Y no sé qué hacer para sacarla de la cabeza. Pienso en una canción de Cristian Castro, esa horrible, pero otra, al menos. Bien, vamos con la otra, ahora sí. Los griegos decían que la música tiene el poder de educar y también de corromper. El nuestro es el primer caso, por suerte. Y clasificaron en escalas la música. Para las batallas, como los All Blacks, con el Hakaes, ¿no? Asociado a la liberación de noradrenalina. Para ceremonias, timbres dulces, asociado a la liberación de serotonina. Y para fiestas y banquetes, música asociada a la liberación de dopamina y endorfinas. Ahora sí, vamos con la musicalidad del docente. Todos conocemos a un docente monótono, ¿no? Yo tenía, ¿no? Sí, yo tenía un profesor de psicoacústica en la carrera de música en la Universidad de Quilmes. Me quedaba siempre dormido, era la materia que más me interesaba, esto es lo paradójico. Era la materia que más me interesaba, pero palmaba. Tiempo lento, sonidos graves. Él me enseñó esto mismo y yo decía, no se da cuenta que... Entonces, tiempos lentos y sonidos graves van a generar somnolencia, ternura, calma, serenidad y hasta una visión pesimista de las cosas, ¿sí? Si yo les hablo así, con la mudorra que tiene, se quedan dormidos en cualquier momento. Es el caso de
Santo Biasati, ¿no? Tipo, sin emoción. Si no hay melodía, no hay emoción. Cuando fui a España un amigo me cargaba porque decía que los argentinos cantamos cuando hablamos, ¿no? Y es que somos muy apasionados, tenemos la emoción ahí siempre a flor de piel. Bien, la montaña rusa. La docente que habla así como Susana Jiménez cuando tiene el teléfono. ¡Hola, mi amor! Tenía otra docente que era de este tipo. Variación de tonos. No da lugar a un proceso inhibitorio que se llama habituación. La habituación sucede cuando un estímulo se repite una y otra vez. Lo dejamos de escuchar. Un ejemplo es las personas, ¿alguien vive cerca de la vía del tren? Vos. Ya no le prestás atención al tren, pero cuando alguien te visita ¿no? Te hace un comentario del tren y vos ya no lo registrás. Eso es lo que pasa con el profesor monótono. Ya uno no registra lo que está diciendo porque el estímulo se repitió, anulamos la atención. Cosa que no pasa con la montaña rusa. Nos mantiene muy atentos todo el tiempo. Bien. En casos extremos puede pasar esto, ¿no? Porque de tanto... Bien, la voz de silbato, que todos conocemos, la voz aguda. Perdón, se me chipoteó el sapito. Una para atrás, ahí está, perfecto. Los sonidos agudos, ¿sí? A ver, si quedó un poco de Rey Momo, ¿lo voy a usar? Los sonidos agudos aumentan los reflejos, ¿sí? Porque el cerebro está interesado en cambios y contrastes. Lo demás no le importa. El tema es que no cambie nada. En cambios sin contrastes. La voz aguda aumenta los reflejos, nos mantienen despiertos, no es mi caso, ¿no? Y permite que el cansancio no nos venza. Y ahora sí, la ametralladora. Lo conocen a Pinky, sí. Un genio. Y bueno, tiempos rápidos, no para el tipo. Y pasa media hora y lo seguimos escuchando igual. Ya no sabemos de qué está hablando, porque cambia de tema cada 2 minutos. Pero los tiempos rápidos generan sensaciones alegres y de excitación. ¿Sí? Bueno, cada uno se verá identificado con una u otra cosa y esto se puede aplicar al aula. Bien, vamos con los beneficios de la música, que podemos utilizarlos en el aula. Se va a apoyar en estructuras cerebrales relacionadas a la motivación, a la recompensa, como dijimos, la melodía, la emoción, ¿sí? Habilidades sociales como el trabajo colaborativo, estimular la empatía, potenciar la creatividad, ¿sí? Que la mente vague libremente y cree nuevas posibilidades. Esto es algo, a mi opinión, muy necesario hoy en día. Y silencia la crítica interna. Va a activar ambos hemisferios, por lo cual va a aumentar el volumen y la actividad del cuerpo calloso. Va a potenciar otras áreas del aprendizaje como pueden serlo la matemática y el lenguaje, y podemos favorecer el contexto educativo, ¿sí? Con música, aumentar neurotransmisores como dopamina, y así que hacer que el ambiente sea mucho más rico, ¿sí? Y esto va a disminuir el estrés. Bueno, y por último, porque tenemos un tiempo reducido, ¿me van a acompañar para cantar? Sí. ¿Cantamos? ¿Sí? Bueno, ¿se acuerdan la canción de Brasil, Decime que se siente? Sí. Bien, se cansaron de cantarla el año pasado. Bueno, esta es la última vez que la van a tener que cantar.
pero la melodía nada más. ¿Sí? La letra es otra. Sapito. Bien, a la cuenta de 4 arrancamos todos. ¿Sí? 1, 2, 3, 4.